bahwa Yayasan Advokasi Rakyat Aceh siap menampung pengungsi Rohingya. Meunyoe memang YARA siap menampung pengungsi Rohingya, ya, silakan puwoe bak rumoh ma, bah. Bèk bak rumoh ma kamoe, bèk bak tanoh indatu kamoe Aceh nyoe. Kapuwoe rumoh ma kah mantong, bah. Kamoe han ék lé, kaseb ngon Rohingya kaseb. Permasalahan pruet rakyat droe kamoe han ék mengatasi, tampung Rohingya keunoe. Cok puwoe rumoh ma keuh saboh-saboh Rohingya nyan, bah. Hana peureulèe kamoe Rohingya. Soe kah memang? Geuhôi that kah jak tampung Rohingya di tanoh Aceh nyoe? Soe kah?